Triprani youth rongni future tamong sinai wan chugi maya kunfana haisi asake bulgarity musamungo thepajak sitra musamung thepajak nor Facebook rok viraling tongmani nukhana bakse sinijak nongnai morongno superstar ni musalai Tripura o belai ke sitra mung musamung musalai tonglayo Tabuk hage Triprani youth rok belai ke hamialamo thangjak tuma hamale morongno nainai to Triprani youth rongno ang bogo siwa ang bo Triprani youth no haipano ang amtirong nainani bagai muchungya Tabuk tuma hamale amti ang musamung superstar rok belai ke jora kolongma romunya ang amtirok naya balokha gebangma amti mamang Tabuk video khlainya nge khlaisi kulpaya haisi Tabuk ni jorawa amti musamung program rok superstar hini hinjangnai rok amtiyo besigle norok nukhnu culture ni program musamung modern musamung musawnya tongdi thingno tongo haipana anti kisamisa bulgarity ngi thangake amo chaya ngi thango haisi tama hanmale chini Tiprasa jerai siklaro Tabuk baksa buksu borok hamya tongo chamo hamya chanai wansumung onyo tui wansungnai bongne brand no ekdom of video antike musamung bulgarity rongno noi misguide bongni brand no wansugui borok burini tui ngaka onyo ekdom hamya ma wansuk tongnai amoni bagini norok romprejako somprejako hni khnana amorongni bagi bo kaisa karon reason tongo hake baksa buksu buriro jerai sikli rong ngaka ba omono nugui sirungbo ri bara chumnani te amte haitomung tongnani hake ang program no ta khaji hini samani kogya khoroksa khorong na ano community bisingtike sajagya ang comment hamya bana khaiman khajaunai ang program o amtui musamung sitra amtike tomung sitra amtita phunuk di hini samani koksi superstar hayake musamungo amtike motom sulaijak rong nungnai mangphli nugui mangkhana ani debrai glawo hakete ribo bara khai buri kanlai chumlai ekdom sorry hayake busak phunungra sinailayo amtike idang bahano amtike jibono phanangnya amate bachini culture chini Tiprasa rongni je mukhang to mona amono tola khiklai dropsi kubuni nor anike town ogo amdike program khaileke ke andike musalake ke kubuni dofa 10 rong nugui table lobungna chini Tiprasa rongna amoni bakini borok lobungi Tiprasa rok bai kaijake tongbai kobangma burung hake amona amti rongno kobangma boro rongno demand khlaile tonglayo amti je musamunga amti sitra ri kocho khai sorry hayake busakno phunugi musalai mene amtino bondo khaike belai ke sanai musadi modern musadi thingno tongo soble no ta musadi chaba agi bo musai tongbla amtike musadi ta o agi je musamangni amti system hake musadi ta jemon chero bo nai manai jat okra sakara ro bo nai phano bongni bukha satisfied ngai jat je hamya nei mungsabo saimia omum belai ke chini Tiprasa culture ni bagi kahamno hne saimana jatti ke modern non musabo amdike musane nang haisi ani okok nara nang nangya ta khuborong nor community bisingti ki sahola je ang okok samani modern musabo chini culture no kmaya tike kubuni culture hamya no srungi gobolya tike amtike musana nang hne samani community bisingti ki sahodi nor to mahanmale jung kamio tongnai bo amdike hamya musamung koboli tongka jung program khalayo hne kobangma hamya kai musalai tonglayo Bihar ro je amdike musamani jung social media ni teinugo amdike hamya kai musalai mani tabo khe Tripura bo kisa ka koboli tongka jini Tiprasa society wo amo bo se baksa boksu kai khasia amono wanchungna riya Tiprasa rok Tabuk bo divide khlaina ni bagai sesta khlaile tonglayo nangan ti surname nini jat jaya hai irai ni salaye amtui dofa jadno tuye Tiprasa rokai Tabuk bo walai tonglayo amono Tiprasa rok kuno jaga tifana chap jangmani gri haisi na amtiki society chini Tiprasa sikli rok hamya thinango thangi tongmani kubuni hamya musamung rongno srungai amtika hamya musamung musalai tonglaimani chini Tiprasa cherai rongno phane thinangni cherai rongno amrongna amtiki musamung nugui borok hamya sikiwi srungi tongmani amono muthangnani bagi na chesta khlayo te khaksa digi hinga kai nai gradi mutai pusilai khoroksa saksangno mutai hini gosiwi o hasteni bubagra angsi bubagra produdia nei pra direct bumu khoirok salai tonglayo Tiprasa dofano muthangnani bagi ke bose
thaisa kok salaimani kare amono chini Tiprasa rokni thinang tomongno kebukun saimia komorin tongo chini Tiprasa rok ayang Bangladesh ni bandarban ni Tiprasa rok bo chini thuruk wngbai kwbangma Tiprasa surname poncho change khlaiye bakso bukso jora kaisa Bangladesh o Wikipedia ni mote ngake Tiprasa rokni 2011 ni census ni mote ngaka ajaga population 4 lakh tongmani tabung ngaka 1.5 rokji phunuk tongsu hungkeno wansung na sido jagao tai chini Tiprasa rong ngakai tabuk Tripura ngak program ni bagai belai kobor wai laijak Tiprasa sikla sikliro yang Tripura o khoroksa khorong ni Tiprasa rong ngakai wansaro bai kaijangna ni busy ingjak amono naina ke chini Tiprasa rong belai ke monago klaijak haji chini Tiprasa rong kuno jaga phana se thikrika kisa ke population komite komisi tongo kebose Tiprasa ni bagi wansung nai kerike rang ni bagi si wansuk si wahase nung rang mangha ke are jespanong tu neta peta boy Tiprasa jespanong tu rang se pekerana nai yang Tiprasa sikli mosanai ro boy rang mangha ke iri chum jespanong tong tu mosaj pekerana nai culture ni bagi kun ho wansung na siliya jespanong wansung na siliya haita hagam sung ka tinin video nor jotano khulumbai ka hambai